Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ken asó añárar elakayi báiyain, elakayi murubbi ókkol? Yar agottú zedún báiyain salam diyo, walaikum assalam warahmatullahi wabarakatuhu. Bála asó buli. Yián to ekkán hóbor. Hon midiyat tulle ki yián to hoi no faris. Miza bái tulle, cúkuriya bái. Eçé añárar ku nesel óite, añárar kuthong óite, oinno oinno zin Rohingyar koumor favour maze ham gorer murubbi ókkol, ítara Twitter óite, ítarar Facebook óite bekkún maze lekí de, Mog bagi ókkole, Mog bagi ókkole Budidongor amar lei ókkole, amar lei ókkole te begun oddiri. Eçé gór fúrai dibe, ei goto giyé dinot raitor maze, adot ítara lekí total hógor fúrai diye. Tokriban fura Budidongor maze, bana sirin híyan no, fura Budidongor maze milaiyóre 450 gór Mog bagi ókkole fúrai diye de. Yián ítara Twitter maze lekí. Yián ekkán pakthok. Toi e hóbor yiánor maze leké de, goto rait giyé de íba eriye. Íbar maze Budidongor amar lei ókkole musolmanor ziba ókkol asé, íbar maze hoó de, 26 gór de asé, furi giyé goi. 26 gór, amar lei ókkol maze. Accá, thík asé. Ar mottón isottú zaiyóre leké de, eçé gom gorí foriso, zara fori zano. Goto hailla Disemboror 20 tarík dui raitor 4 bazer de tun maze Budidongor amar lei ókkole Ali Zuhar hoó de ítaró gór umfata sáni bañcor bera. Gór yiánottú oin dóra, oin zola cúru óiye de. Gom gorí foriso, onora zara Bormis foijjó, onora foriso. Yián maze leké de. Íba hon midiyat lekí hoi no fari. Añí dekí de íba Mogor paper ot ham gore. Ar midiya óile íba Mogor midiya. Buijjó né? Duniyaiye, duniyar murubbi ókkol, Rohingyar murubbi ókkol asé, ítara hóbor dóilla, onora direct din telifon loi kontak goijjó, ítaró hóbor yián faiyó, Mog bagi ókkole fúrai di diyan musolmanor gór. Te yiánor maze ki hoór? Goto hailla Disemboror 20 taríkor din raitor, yián óile hazuinna. 4 bazer de tun maze, amar lei ókkol Budidongor, Ali Zuhar hoó de ítaró umfata sáni bañcor bera, ítara górottú oin dóra cúru óiye. Tar mani, ítara górottú oin nize baze dóijje de endilla. Ítara górottú oin dóriyóre oinno gór fúrai giyé de no, Mog bagi fúrai diyé de no. Mani endilla. Etolla hoór de. Íba Mogor midiya óibo, midiya óileyo, ar noóile ín ze lekké íte Mogor paper maze aiyóre ham gorer de no. Buijjó né? Duniyar Rohingyar murubbi hóbor dóilla, direct sen telifon gorí, kontak gorí, hóbor loile, ítara hóbor dóilla, Moge fúrai diye, Mog bagi fúrai diye, hóbor. Í manúic, ín, midiya ók, zeibók, ín ze lekké, íba óiye de Rohingya ducmon. Añí hoi, báiya, onora gom gorí foriso. Eçé lekí de mozinot de, Mog bagi fúrai diye de no. Ó Budidongor amar lei ókkol, Ali Zuhar hoó de, umfata sáni bañcor bera, ítara górottú oin dóra cúru, mani, tara górottú, tota za, oin dóriyóre, fura, Budidong furi giyé de endilla, amar lei ókkol furi giyé de endilla. Buijjó né? Tóile ín zodi íba Rohingya dóile Rohingya ducmon, ar zodi Mog óile de ar hoó no fore. Buijjó né? Gom gorí onora tahkik gorí só hotán. Ín zoriya endilla endilla midiya, endilla endilla, íba Rohingya zeibók, ín zoriya Rohingyar hókkan zahir no ór. Buijjó né? Hókkanoré cúbai félai de. Misá, asá lekíyore, hotá buijjó né? Endilla mani buijjó né? Lekin Allah hefazot gorouk. Ar Rohingya ói dile, Rohingya lekí dile Allah tarar hedayet gorouk. Moge Rohingyar gór 10cán fúrai dile Rohingya 20 kala fúrai di no farer. Moge Rohingyare 10 zon marile Rohingya 20 zon kala mari no farer. Ar musolman hísabe Rohingya ókkol, duniyar lore sirif ítara mare de niki? Ar duniyar lo de asé, bana sirif musolman olla boinne de niki? Oinno koum olla no boinne niki? Ín bekkún sual uçé. Sual uçé mani sual gorer de asé be. Asol maze hotá ki zano ni? Duniyar maze zin duniyabi rul kaida kanun banaiye, ín bekkún Yahudi Nasara ókkole banaiye, tara sóhulotolla. Tara sóhulotolla. Musolmanor sóhulotolla no. Musolmanor faidalla no. Yakkán. Ar dhákottu musolmanore endilla gorí zulum gorí aiyé de zaga ba zaga. Arkan óite cúru gorí, India óite cúru gorí, Filistin óite cúru gorí, etukkún fura duniya, fura alamor maze zulum háddihin musolman. Onora gom gorí sók añçai só. Zetukkún duniyar maze zulum hár, ín bekkún musolman ókkole hádde, Yahudi Nasara ókkole zulum gorédde. Tóile endilla gorí zulum hádde hodún koume de asé, zulumor mukabela goille, juab dile, ítarare ki hoó hoó na duniyai? Óde ín terrorist ókkol. Bekkúne dóri tarare maro. Bekkúne dóri tarare maro, ín terrorist ókkol. Buijjó né? Terrorist ókkol de lofzó híba sirif nelai diyé de musolman olla buli gorí. Oinno koum olla no, bazi ókkol de hoódde no ni. Edda hottú yián. Ar edda hottú terrorist hoiyóre zodi moór íba foijjé de óile, ére hí koum íba ar kessú goríbar nái. E terrorist lofzó íba moór íba har uore foijjé de hoór na, duniyar maze musolmanor uore foijjé de. Oinno koumor uore no fore. Ar duniyar maze rule, kaida kanun, duniyabi law zibá banaiyé, híin ódde Yohudi Nasara ókkole banaiyé de etolla. Ítara musolmanore e terroristor moór íba mare de. Onora dehódde no ni? Terroristor moór íba foille ar kessú goróri nái. Buijjó né? Ar edda hottú añára musolman hísabe, Rohingya musolman hísabe, Rohingya hók olla loredde, Rohingya zulum goredde, zulumor mukabela goredde. Yián zodi hono Rohingya ye Allah de nobiye hoiyé de torikar uore aiyére, zulumottú basibálla Allah de nobiye hoiyé de torikar uore aiyére ham goredde óile, ó murubbi giya ókkole, ziíne duniyar law de rule banaiyé, ziíne terroristor moór íba mari de. Edda hottú dor yián. Ar edda hottú ehón duniyabi law mozin de musolman hísabe Rohingyare hámaha honokkán goittó gile mottor zulumor bodola, zulumor mani mukabela goittó gile hámaha ei terroristor moór maribo de yián guarantee. Yar baade yó nizor koumor bútottu zibá ducmon asé, mor bái yián ibá Yohudi Nasarattú no beci dhoóñr ducmon. Duniyai terrorist hoiyóre moór no maitte agottú nizor koumor bútoror háin ókkol dehódde no ni. Buzíya kuwalai, zaniya kuwalai, hé, elómdar kuwalai. Nizor koumor bútottu zibá de asé, ducmon asé, ibá duniyar sobse boro ducmon óiye de ibá. Oinno koume no hoite, nizor koumor bútoror ziín murubbi ókkol asé, híine agottú terrorist buli hoiyóre moór mari dibo. Añára oinno oinno zagar maze de asé, ekkán sai na, hálot ókkol hondilla óiye, hás gorí beci dure no. Filipin añárálla beci dure no ya. Filipinor maze Abu Sayyaf hoó de uggwá party aiccé. Mujahid party, Abu Sayyaf. Ibá bana Filipinor no. Fura Dokkin Eciyar maze, ei Indonesia, Malaysia óite cúru gorí beci powerful party accíl, Abu Sayyaf party ibá, hás gorí Filipinor. Filipinor musolman ínore zendilla gorí zalaiyé yar age. Corazon Aquino, Marcosor zomanat. Marcos hoiyóre uggwá president accíl Filipinor maze. Marcosore duñrai Corazon Aquino hoó de uggwá maiyafuar zomanar maze aiyóre musolmane cánti faiyé de. Beci juddo jihad goijjé ítara. Toi zibá Abu Sayyaf party accíl, íbar sódorore dóriyóre Amerika goli terrorist buli hoi mari, buijjó né, Marcosor zomanat. Íbare tobah de borbad gorí diyé. Hále ke ítara beci zulum háiye, zulum háiye de zulumor bodola loibálla, zulumor loi mukabela goríbálla Abu Sayyaf party íba uthíl de. Híbare Amerika ye terrorist buli hoiyóre Amerika goli mari tobah de borbad gorí diyé Filipinot. Ín bout bái inde zanibo de, fúinne de, deikké de táibo. Ín añárar zomana, buijjó né? Beci duror hotá no. Tóile héndilla mosola ehón Arkanot ó. Arkanor maze Rohingyare Moge de asé, Bormar hátot loi zulum gorí aiyé de aijja foijjonto dehór. Onora zedún zulum goijjé de goráiye, ar mumkin goríbo, ín bekkún Moge goijjé de goráiye de. Mumkin tará zulum goríbo de. Ín tarar plan ekkán. Tóile ítara duniyare hátot loi, ítara sát diyan. Moge zodi Rohingyare gór furai diye, Rohingyare mare, hare mare, inor bodola zodi Rohingyare loito gile, nizor koumottú, nizor koume age hoibo, in terrorist group. In terrorist ókkol inore duniyai marok. Moge hoibar agottú kela dehó dóri Mog loi bilaiya. Rohingyar murubbi ókkol, kissú murubbi ókkol, Rohingyar buzurg ókkol, Rohingyar zaniya ókkol ehón Mog loi milaiya, dehó dóri. Kúcir hóbor, Moge de asé Arkanore kobza gorí félaiye, kúcir hóbor. Nengan dá dibo. Ei nengan dá piyo na, nengan dibo, hóbor dóri fúnon na. Te héndilla manúic ín de asé, Mog ar de Borma, Buddhist tuáñrar Rohingyar ducmon ói diba. Ítarar agottú hoi dibo. Híine Mogore sát dibo, dehó dóri. Tóile Rohingyar háir asé né? Rohingyar háir asé né, bazi ókkol? Terrorist hoiyóre Mog íba zodi mari diba faillé, éçe Rohingyar ar uçóni nái, bazi ókkol, duniyar law mozin hoidde, buijjó né? Ar dahóttu Allah de Allar nobiye hoiyé de torikar uore aiyóre zodi hók ar de halal sáñte Rohingya ham goródde óile, héçe duniyar honó super power, honó super power hínore ruki no faribó, no fariyó yar age. Onora nozara ókkol, hé, tarik ókkol dehór onora. Hás gorí Afganistanor mamela deikkó no. Ítara hókor uore accíl dé, Allar hoiyé dé, Allar nobiye goijjé dé torikar uore accíl dé. 10-20 bosór fán ítara duk faiyóre aijja azadi hásil goijjé. Héndilla bana foribó Rohingyattu bazi ókkol. Añára bekkúne mili zuli, bekkún noóileyo kissú munafek ókkol táibo. Oinno oinno koumor fúañti ziín Rohingyare zulum goijjé, híinor fúañti táibo. Híinore tuáñra mana goillé noóibo, zottok Allah ítarare hédayot nogoré. Híin eçé to asé, táibo yó. Lekin ar eçé to Rohingyattu ettefak de unity óiyore, Allah adde Allar nobi hoóide torikar uore aiyóre juddojuhud gorá foribó, Allar uore ekin goríyore, Allah híinore hefazot goríbo bazi ókkol. Yíanor uore ekin biccác raká foribó. Endilla no, zubanotor dhoilla, dilotor dhoilla, hamot amal mojar dhoilla. Endilla óile híinore Allah ihsan nodibo bazi ókkol, buijjó né? Híinore Allah ihsan nodibo. Hók adde halal sáñte Allar uore ekin gorí Allar nobi goijjé de torikar uore aiyóre engori ham goillé, ítarare automatic Allah hefazot goríbo, incállah, biiznillah. Yíanor uore ekin biccác raká foribó. Endilla gorí ham goillé Rohingyar háir asé né muúmikká? Ar noóile háir nái bazi ókkol. Zotolla hoiba hoógoi, zotolla goríba gorógoi. Kiyólla Rohingya koumor bútore ziba ducmon asé Rohingyar, ibá sobse boro ducmon. Ibá sobse boro ducmon. Ítara aijja foijjonto kucícor maze asé. Rohingyar hók jomaatore terrorist horai fella, terroristor mohór mari di fella, ítara kucícor maze asé. Etolla Arkanor zominor maze asé de hók jomaat ibáye zodi honó ekkán goródde óile, oinno koume no hoite, nizor koume agottú hoibo terrorist group. Inore maro, en hoibo, bazi ókkol, buijjó né? Yíanore duniyai loibo. Te yíanor óilde añárattú hók, yíanor dhore añárar koume de asé dhora de goittí. Ar din Islam maze héndilla ijazot nái. Din Islamot héndilla ijazot nái. Etolla añárar koume de asé hók jomaate ín nogoré de. Ín kiyólla Islam maze, Islami córiar maze ín nái. Ín gorí nofaré. Tuáñre ziba marer, tuáñr loi tuñí ibáre mukabela gorí faribá de. Buijjó né? Te ín bekkún añárattú buzá foribó bazi ókkol. Lage guccá añárattú uçé, lekin duniyar ekkán rul kaida kanun asé, yíanor añárattú saá foribó, foila cúrur maze añárattú, añára din Islame ki hoór, yíanore ijazot den né, yían jaiz den né, yían halal den né, ín añárattú báfi saá foribó bazi ókkol. Zodi hín báfiyóre añára sobor sáñte zodi añára ham gorí dóile, incállah, biiznillah, añárar Allah muúmikká kamiyab goráibo. Fura Rohingya koum noóileyo, beci bák Rohingyare Allah toufik ata gorí douk, ettefak de unity óiyore, Allah adde Allar nobi hoiyé de hókor uore, torikar uore aiyóre nizor hókolla buli juddojuhud goríbolla, fura koumore Allah toufik ata gorí douk. Incállah, biiznillah, Allah yían kamiyab goráibo, incállah. Jazakumullah khair. Wassalamu alaikum.